Tres. ¿Qué onda, banda? Estamos en una dinámica de mi amigo Luis Ángel y les voy a presentar mi bike check. Tres. Y para empezar el bike check, lo primero es el manubrio, es un mutante medida 10. Después la escuadra o poste es Stranger. El headset es Odyssey con Capitán Echo. La horquilla es una DG Cholo Entry. No es Cholo, no se crean, es DG Entry. Llantas traemos unas BCD bastante bonitas. De aros traemos unos DG HJC. Masa delantera traemos Stranger, Pex Dark. Después pasamos a las bielas o palancas. Son unas Shadow Killer. El cuadro es un We The People Versus Full Chromoly. Pasamos al asiento, ya algo desgastado, pero hace su función. Es VG Cholo. Pasamos a la masa trasera. La masa trasera es Shadow Raptor. Y pues creo que ya sería lo más sobresaliente de mi bike. Y sería todo. Pedales los puños, carnal. Sí, cierto, los pedales y los puños. Bueno, pedales, traigo este BCD y allá tengo un Animal. Y puñitos son unos Volume, bastante cómodos. Y ya, sería todo, banda. Sigan a mi amigo Luis Ángel y a mí me hallan como Tavera BMX en TikTok.